originally have a written language, but those who could write were usually shaman or Taoist priests, and they did so with Chinese characters. It wasn't until the missionaries began working with the Mien that our written language began to take form because it was needed in order to teach the Bible. Jiez gorn mbuo Iu-Mienh maiv maaih ganh nyei nzaangc oc. Haih fiev nzaangc nyei mienh yietc nzengc sipv mienv mienh mv baac ninh mbuo longc kaeqv nzaangc fiev. Yiem Haeng Douh caux Iu-Mienh jiez gorn zoux gong, ninh mbuo cingx benx cuotv mbuo Iu-Mienh nyei nzangc-maac. Maaih Iu-Mienh nzaangc, ninh mbuo cingx daaih haih njaaux Ging-Sou waac mbuo Iu-Mienh. The Gospel of Mark was the first book to be translated into Mien, but using Thai script, by a Doctor Trong, a Vietnamese Bible distributor, and his wife in 1932. Maako Kuv Fienx Ging-Sou benx ninh mbuo nyei dauh buonv Ging-Sou faan benx Mienh waac, longc Janx-Taiv nyei nzaangc. Doctor Trong tengx faan daaih oc. Ninh caux ninh nyei auv zoux gong bun Ging-Sou buangv lungh ndiev mienh. There were translations after that time. In the 1960s, C.W. and Lois Callaway translated the book of Acts using the Thai script. Also during the 1960s, the missionary, which you guys saw a photo of him earlier, Eric Cox, and one of the early believers, Guei Qing, and some other early believers came together and began translating the New Testament in what we call Old Roman script. There's also a photo there of the completed New Testament in the Old Roman script in 1975. And then later on in the 80s, Doctor Purnell and some U.S. Mien and some scholars in China came together to create the New Roman script, which is what most of us use today. Yiem 1900 wuov deix ziangh hoc, fin-saeng Maa faan duqv Gong-Zoh Sou benx Mienh waac longc Janx-Taiv nzaangc. Nqa'haav yiem 1960 wuov deix ziangh hoc, Eric Cox, jang mbuo buatc ninh fangx taux Guei Cing siang-sienx Yesu mienh wuov zanc dauh dauh wuov oc, caux deix siang-sienx nyei mienh zungv juangc jienv jiez gorn faan Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou longc Lomaa nzaangc. Yiem 1975 laangh, mbuo nyei dauh buonv Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou duqv faan ziangx mi'aqv. Yiem 1980 naaic deix ziangh hoc, Doctor Purnell caux i ziex dauh mienh, Meiv Guoqv Iu-Mienh caux deix njaaux domh horqc nyei fin-saeng yiem Janx-Kaeqv deic-bung, ninh mbuo gapv zunv daaih benx cuotv mbuo Siang-Lomaa nzaangc-maac. In September of 2007, the final check and typesetting for the Mien Bible with both the Old and New Testament was completed. This project took 27 years. Juov hlaax 2007 wuov, ninh mbuo dimv mangc liuz an horpc daaih duqv mborqv cuotv mbuo nyei dauh buonv Loz-Ngaengc Waac Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou. Ninh mbuo longc 27 hnyangx cingx zoux cuotv daaih. The Mien Bible was published simultaneously in four Mien scripts, in the Old Roman Mien, New Roman Mien, in the Thai script, and the Lao script, to accommodate all the Mien in the different countries. Mbuo nyei Mienh Ging-Sou mborqv cuotv benx yietc njiec nyei mborqv benx biei nyungc Mienh waac, Lomaa nzaangc, Siang-Lomaa nzaangc, Janx-Taiv nzaangc caux Janx-Laauv nzaangc. And the Bible arrived in the U.S. on May 1st of 2008. And on June 7th, 2008, many Mien from various churches in the U.S., we gathered together with grateful hearts to dedicate the Bible at the Iu-Mien First Baptist Church here in Richmond. 5 hlaax saeng-yietv hnoi 2008 wuov, Ging-Sou taux Meiv Guoqv daaih. 6 hlaax saeng-cietv 2008 wuov, yiem Meiv Guoqv nyei jiu-baang mienh gapv zunv daaih a'hneiv buangv eix nyei fongc horc Ging-Sou bun Tin-Hungh yiem Iu-Mienh First Baptist Church yiem naaiv Richmond, California. You know, there's so much to be told, and we're only giving you guys a small part of it. You know, so if you would like some more information, please visit this website. You know, we want to thank Mr. Calloway for all his tireless work, both in working with Mien and compiling all this information that we could draw from. We pray that God continues to bless you. It's also on the pamphlet that you got, the website. Yie mbuo oix laengz zingh fin-saeng die weic ninh diev duqv kouv haic nyei tengx mbuo Iu-Mienh, yaac zorqv mbuo Iu-Mienh nyei gouv-douh fiev njiec zoux benx sou daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv camv-camv nyei bun meih oc. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv taux Mienh nyei gouv-douh nyei jauv nor, mingh internet lorz yiem www.ybg.org.